Habaib, tuan-tuan guru, para imam, pengurus masjid, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna untuk mengisikan pengajian yang diadakan pada malam ini. Insya Allah, mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang saya muliakan. Seorang ahli hikmah, dia berkata dalam satu makalahnya, "Inna sya'airal iman arba'atun." Sesungguhnya tanda-tanda kita orang beriman ada empat tanda. Yang pertama, at-taqwa. Tanda kita orang beriman mesti bertakwa. Yang dimaksudkan takwa di sini al-ikhlas fil ibadah. Ikhlas di dalam melakukan amal ibadah. Ikhlas meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kata Nabi, "Wal ikhlas yuhassinul a'mal." Ikhlas itu binting amal. Walaupun amalnya sedikit, tapi kalau ikhlas, pahalanya membesar, baganal pahalanya. Ada diceritakan di zaman dulu, saya pun dapat cerita dengan kawan, bukan saya. Jadi kalau tidak betul, kawan itu yang berbohong. Nah, ulun menggini. Di zaman dulu ada katanya orang berdua sama-sama belajar mengaji dengan satu guru di satu kampung. Rupanya sudah bekeluarga, nasib kada sama, rezeki kada sama. Yang saikung sugih, yang saikung orang sederhana. Tapi walaupun dia sederhana, tapi dia pemurah. Nang sugih ni pemalar. Yang susah ini beisi kabun hubi, hubi kayu. Tahu di sini napa namanya? Gelumbi. Hubi kayu. Hubi kayu tu kan harganya murah. Kenapa hubi kayu murah? Karena hubi bercampur kayu. Jadi kalau kita menukar hubi kayu, banyak kayunya, jangan disalahkan tukang jual. Inya sudah bepadah hubi kayu, artinya hubi bercampur kayu. Mun kada handak bercampur kayu, keladi haja. Karena hubi kayu kada mahal, tapi kada pemalar. Yang satu ni bekabun durian, tapi pemalar. Jadi yang bekabun hubi kayu ni, begitu panen hubi kayunya, kaganangan di paguruan. Nang waktu maajari mangaji Al-Quran di kampung, lalu dimasukakan ka dalam sangki, sangki kerisik tuh, sangki asoy yang kami di sana. Masukakan sangki kerisik agak 5 kilo, antar ke rumah paguruan tadi. Sampai ke rumah guru, guru sanang karena murid datang maantari hubi kayu. Bukan memandang hubinya, tapi memandang murid kaganangan di guru tu senang dah. Untung kita kalau pernah baulah sanang hati guru tu. Guru tadi sangking himungnya, sangking sanangnya, masuk ka dalam, panggil istri sidin. Ujar sidin, ini ada hubi kayu dibawakan oleh murid kita nang pernah semalam belajar mengaji awan kita. Kira-kira apa nang kita balas? Karena guru ni begitu himungnya, minta carikan apa balasannya. Ujar nang bini, kada bisi napa-apa kita, kecuali halam ada dibagii orang kambing satu. Wahini sudah ganal. Sudah, kata guru tuh, ambil haja kambing tuh, julung ka sidin nang mambawakan hubi kayu tadi. Tulak guru maantar. Ujar guru, ni kambing hagin ikam, bawa bulik. Kada guru ai, jar sidin, kada. Ulun mambawakan hubi kayu ni ikhlas karena Allah, kada minta harap balasan. Ujar sidin, aku gin ikhlas ai jua julungi kambing. Kada boleh ditulak, rezeki tu kada boleh ditulak. Kaya apa aja hibatnya berdoa, kada ada urang tulak rezeki itu, dada. Nang ada tulak bala, wa ya dafi'al bala, begitu. Jangan ditulak, jar sidin, bawa haja bulik. Dibawa bulik, tapikir santri, kada nyaman perasaan, hasrat hati banulung guru, tapi kambing dibawa bulik. Ini perampok bahati dingin, jar santri ini. Rupanya sampai di jalan batamu dengan kawan nang sugih tadi. Kawan nang sugih tadi bakabun durian. Batanya, "Dari mana ikam?" "Dari rumah guru." "Di mana dapat kambing?" "Guru bagii." "Kanapa maka dibagii guru?" "Ulun bawaakan hubi kayu sakarisik, paling 5 kilo, dijulungi din kambing." Tapikir nang sugih tadi, ini mambawa hubi kayu, bulikannya kambing. Amun ulun bawaakan durian, bisa karabau bulikannya. Amun kada sapi, antara dua haja. Lalu ambilakan ai durian sakarung, buangi durinya, pikul dua kali tapaluh hanyar sampai ka rumah guru. Guru takajut, "Ini kok tiba-tiba datang maantari durian, kanapa? Selama ini kada suah." Lalu guru ni bawa ka dapur, himung haja pang, cuman tanda tanya, kanapa maka banyak bangat mambiri durian? Jadi ujar nang guru bilang sama bini sidin, "Nangapa nang kita balas yo? Tadi kawannya mambawakan hubi, dibalas kambing. Ini inya mambawakan durian, kikira apa balasannya?" Ujar nang bini, "Kadada lagi. Jangankan kambing, anak hayamnya kada bisi." Macam mana? Sudah haja nang bini tu, hubi kayu nang dibawa kawan semalam belum dijarang lagi. Ha, ngintu haja diambil. Ambilakan ai sakarisik hubi kayu nang dibawa kawan, julung ka sidin tadi. Bulik lamah limbai, tapaksa mahantas liwat tangah pahumaan. Kada wani di jalan raya, kaluku katamu dengan kawan tadi, pinandunya ni hubi kayuku nang semalam, jar sidin. Pertanyaannya, kenapa yang satu membawa hubi kayu nilainya kecil, maka pahalanya ganal, bulik membawa kambing? Kenapa nang satu ganalnya modal, buliknya malah dapat hubi kayu? Karena tergantung ikhlasnya. Maka itu kata Nabi, kunci amal tu ikhlas. Orang baamal ikhlas tu ibarat bangunan, itu wasinya. Selama wasi tu masih besingit, besembunyi di dalam cor bangunan tihang nih, bangunan kuat. Tapi kalau wasinya keluar dari bangunan cor, bahaya. Maka dada orang baulah bangunan ganal, wasinya di luar, cornya di dalam, dada. Kecuali orang bebungulan. Namun orang pintar ada mau. Orang baamal ikhlas itu ibarat pohon akarnya. Selama akar masih bersembunyi di dalam tanah, pohon itu selamat, bisa berbuah. Tapi kalau dipukul angin, akarnya keluar dari persembunyiannya, berarti pohon tu rabah. Dada harapan berbuah, malah terancam mati. Begitulah amal. Kalau ikhlasnya keluar dari jiwa kita, maka amal kadada harapan Maka ikhlas ni ngalih banget tahu. Mencari ikhlas sesungguhnya ni payah. Kita berbuat baik bisa haja. Hampir semua kita bisa berbuat baik, cuman tidak semua dapat ikhlas yang sesungguhnya. Kada usah jauh lah ulun menyuntuhkan. Umpama di Banjarbaru ni ada urang pendatang baulah rumah di wilayah kita. Rumahnya itu tanahnya aja 1 hektar. Halamannya tuh dihias mirip di film Indosiar tuh. Mantap halamannya nang film Suara Hati Istri itu. Nang Ku Menangis Membayangkan. Rumahnya ampat tingkat. Pagarnya bekilat-kilat. Mobilnya Alphard. Bini sidin baempat. Kurang apa lagi? Sugih urangnya, menyalamat rumah. Maundang kita sakampungan. Datangan kita. Dari jam 8 malam datangan. Apa acara sidin? Membaca Maulid Ali Al-Habsyi. Sudah habis, napa lagi? Sambung pulang Maulid Dibai. Sudah habis Maulid Diba, nyambung pulang Maulid Al-Barzanji. Ujar nang jemaah, kenapa kebebanyakan banget? Ada nazar aja. Ya nazar, nazar jua, tapi jangan membuai urang. Baca surangan. Ini urang kurban. Dari jam 8 sampai jam 10 baru selesai. Sekalinya keluar, apa yang keluar? Bubur kacang. Cakanya hidangan ada jua pang. Ini bubur kacang. Maka bubur kacang tu pulang sasudunya nah bakunyung di atas gangan bubur kacang. Kenapa? Kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuhuk hulu mahirup kuah hanyar tatamu kacangnya. Pertanyaannya, kira-kira bulik dari situ sangguplah kada menyambat yo? Dada harapan, model nang hadir ini dada harapan. Paling sampai ke muhara jalan tu harunuman dah. His, ya, berhentilah jadi urang sugih. Mun aruh bubur kacang. Jar nang saikung, aku terus terang lah. Kalau model kaya ini aruh, aku tiga kali seminggu sanggup aruh. Bubur kacang handar. Padahal itu kan kada boleh. Kita kan memenuhi undangan tu ikhlas karena Allah. Kenapa maharap bubur kacang tadi? Bisa berbuat baik nih ulun nih, diundang ke sini jauh dari Tungkal bisa. Tapi bisa dak kada membayangkan amplopnya tuh? Nah, ini nang barat nih, ini barat nih. Ini nih kada boleh sebenarnya. Kada boleh, makanya barat handak ikhlas tuh barat. Kita handak jadi urang hebat, banyak nang bisa. Tapi coba jangan merasa hebat, bisa dak? Kata sahabat Ali, "Kun indallah khairan nas." Jadilah engkau di sisi Allah paling baik urang sudah. Tapi wa kun indan nasi syarran nas. Tapi jadilah sesama kita, kita ni paling jelek sudah. Jangan merasa lebih hebat. Maka di zaman dulu ada orang mondok sudah puluhan tahun, datang ke abah pengasuh, minta izin pamit pulang, kada bebulik ke punduk lagi. Kalau di Jawa buyung namanya, artinya keluar kada bulik lagi. Kata kiai, kada bisa, kau belum lulus. Maka 10 tahun dah mondok, handak ampih kada bulihakan guru, karena jar guru ikam belum lulus. Tapi mun ikam handak ampih jua boleh, tapi ada syaratnya, bawaakan ke hadapanku, jar sidin, orang nang paling jelek di antara kita. 3 hari aja batasnya. Bulik ai santri tadi, bajalan ka sana ka sini mancari orang nang jelek. Siapa nang paling jelek di antara kita? Sakalinya bajalan-bajalan tatamu anjing. Anjing ni rupanya kada pati baik jua. Kamana-mana kada basilawar. Tahu am anjing di Banjar ni basilawar kah? Tatamu urang disalaknya, dilawannya mangapung, dihadangi maukang. Ini kan paling jelek anjing nih. Asal ada urang lalu disalaknya, urang liwat dikapungnya, hadangi diukangnya, awak bukah tajuramba. Ini kan jelek urang nih. Bulik ka rumah. Berarti isuk aku ke rumah kiai, ulun sudah dapat urang nang paling jelek di muka bumi adalah anjing. Karena urang kada salah dikapungnya, urang numpang lalu nara disalaknya, dihadangi salah, bukah salah, maka laju anjing bukah. Sakalinya malam bapikir dia, anjing jelek, tapi anjing tidak diberati hukum. Apabila inya mati, selesai urusan. Lagian anjing ini ada punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatus Saja, kelebihan anjing tu 12 macam. Kalau ulun terangkan malam ni sampai habis, sampai subuh kada selesai. Apa sebab? Kada hafal. Caranya hafal imbah ai. Kada ingat ulun, kada terperiksa kitabnya, cuman 12, halaman 40, jangan salah. Di antaranya kelebihan anjing, tingkat tawakalnya luar biasa. Inya guring di bawah jerembah, inya kada mikirkan takutan apa-apa. Kada takutan inya dipatuk ular, kada. Inya berserah diri, tawakal alallah. Bebaju haja kada suah beganti inya. Suah lah melihat anjing beganti baju? Amunnya hirang, hirang tu pang, kada bepindah-pindah. Amun anjing tulak ke kampung sebelah, anjing kada suah besangu nasi bungkus. Suah lah kita melihat anjing bawa rantang membawa nasi? Kada suah. Nang kita makan ka Makkah haja besangu bilang behimat. Berarti tawakalnya kan tinggi anjing pada kita. Anjing mengabdi dengan majikannya semalaman kada guring. Itu katanya dalam kitab Kasyifatus Saja itu, anjing itu semalaman kada guring karena mengabdi kepada majikannya. Apabila ada babi kapungnya, apabila ada urang ke rumahnya dikapungnya, inya setia menjaga walaupun malam tu kada dikasih makan. Inya setia, jangan cuba-cuba beparak ke rumahnya, kapungnya. Itu min da'bis sholihin namanya. Itu kebiasaan urang soleh itu bejaga malam mengabdi kepada Allah. Anjing bejaga malam menjaga rumah majikannya. Berarti kita kada lebih baik daripada anjing. Mun kaitu jar sidin, aku isuk bejalan ai pulang mencari-cari siapa nang paling jelek di antara kita nih. Sakalinya bejalan-bejalan tatamu urang gila. Urang gila ni kan kesian haja ah. Pakaiannya kada senonoh. Sakalinya bulik sidin. Ujar sidin, aku isuk ke rumah guru membawa berita ada urang paling jelek di antara kita adalah urang gila. Sakalinya bepikir pulang sidin, urang gila kada mukallaf. Urang gila ni dia punya kelebihan. Inya kada sembahyang, kada bedosa. Makanya urang gila kada wajib sembahyang. Jadi bila ada aliran kada wajib sembahyang, iya tu alirannya. Iya. Ulang ada, kita kan istilah urang gila tadi masalahnya. Urang gila tu kan kada wajib sembahyang. Memang aliran urang gila kada sembahyang. Inya kada diberati hukum. Mun kita kada sembahyang bedosa. Itu maksud ulun. Nah, jadi ngini nih kada bedosanya. Lagian urang gila ni punya kelebihan. Inya kada suah manguya urang. Suah lah melihat urang gila dudukan berentuk menyambati urang, suah lah? Malah kita nang waras nyambati urang, berarti kita kada lebih baik dari urang gila. Kadang nang disambati kejelekan urang, awak lebih parah daripada urang tuh. Nang disambati panau urang, awak 6 tahun dah bekurap, parah lagi. Amun panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa tidak terganggu, munnya begaru kan jebul. Ha, kawan banyu terpaksa nutup. Atau rahat janak guring kawan begaru kan tebangunan. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Munnya panuh bepanau jadi putih. Ampih panau jadinya. Becalak pulang. Kadang nang diceritaakan aib urang tu kada jua bujur. Kadang-kadang cerita ni kada bujur. Kadang cerita ni kebanyakan bumbu. Pada aslinya kada kaitu kada. Cuman bisa betambah. Kita ni kada hingkat tulak ka Palangkaraya. Acil baaruhan, kada kawa tulak. Bepasan kita wan kawan, sampaikan wan acil, ulun kada kawa tulak karena awak kada nyaman. Kena nang manyampaiakan napa jar sidin, anu cil ai jar tu dangsanak pian kada kawa tulak, ujarnya kada nyaman awak. Takajut acil tadi, ai garing kah sidin, tahu am cil ai jar, mun kulihat sigar haja, samalam di Banjarmasin kunyuk-kunyuk ai situ jar sidin. Timbul lalu pertanyaan, oh berarti alasan. Padahal cerita aslinya dasar kada nyaman awak. Lalu ada tambahan kunyuk-kunyuk tadi. Tambahan tu istilah makanan bumbunya. Inya kenapa makanan tu maka nyaman tergantung bumbunya. Masak itu sama ai. Gulai nangka tu kenapa maka nyaman? Bumbunya mantap. Kalau inya bumbunya mantap, jangankan nangka nang digulai, hulu cangkul digulai nyaman. Amun kada percaya, cubakan ha. Kuahnya nyaman, hulu cangkul karas ai kada kawa diukang-ukang. Kalau begitu jar sidin, ulun kada lebih baik daripada urang gila. Isuk hari ketiga ulun akan datang ke rumah guru mahadap. Sudah datang ke rumah guru, apa jar sidin, "Guru, ulun sudah tetamu orangnya yang lebih jelik di antara kita." Ujar kiai, "Siapa orangnya?" "Ulun, guru ai. Ulun ni kada lebih baik daripada nang lain." "Amun kaitu," jar kiai, "ikam lulus sudah. Ayuha ikam badakwah, ayuha ikam mengajarkan ilmu, syaratnya kada boleh merasa lebih hebat. Karena kalau merasa lebih hebat, kena timbul gengsian, lalu menetapkan hukum kena kulir menarik. Kita tersalah dah menjawab hukum, tapi karena merasa hebat, gengsi kita menarik. Karena hebat pang. Orang kalau sudah merasa hebat tu ditagur kaya apa haja salah gin, ada haja jawabannya. Kada kawa kada." Ada kisah jar. Urang ni biasa makan bacalap ke banyu. Asa dahulu calap ke banyu. Rupanya entah macam mana gambung calap ke banyu. Ini kenapa tiitih, rupanya gagatas bukan gambung. Calap ke banyu. Jadi jar nang urang nagur, "Anu, Cil ai," jar, "amun gagatas dicalap ke banyu, rupoi gulanya." "Ah, sengaja aja. Banyu mau kada manis, jadi nyaman sambil manggulai." Ha, ngalihnya orang merasa hebat nih, kada mau kalah kada. Kalah sudah masih aja lagi. Makanya kalau kita nih hebat, kulir batakun kulir. Tahu ai pada kada tahu. Ada kisah cucu Tuan Guru Sapat, Ustadz Fikri, baumbai wan ulun tulak pengajian. Sidin ceramah, ulun dengarkan. Jadi jar sidin, mun urang sudah merasa hebat, itu kada mau batakun. Bajual itik. Urang Banjar ni bajual itik. Nang handak manukari urang Jawa. Jadi jar urang Banjar, "Itik, itik kang." Jadi jar urang kita Jawa, "Iki lanang apa wedok? Itik laki kah, itik bini kah?" Urang Banjar tadi kada paham jua. Tapi malulah batanya. Lalu baulang pulang, "Itik, itik kang," jar. Jar urang kita Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Ujar nang urang Banjar, "Bisa ai kang ai berenang, cuman kada laju." Orang kalau sudah merasa hebat, gengsian, gengsian. Ada kisah pulang. Ulun dapat di urang. Tapi kita ni biar jangan merasa hebat nitu nah ai. Jadi tulak ka kuta, ujar nang bini abahnya, "Cuba am kita ni sesekali yo ka kuta, guring di hotel nang mewah, makan di restoran nang tarkanal." "Ayo," jar nang laki. "Asa tuhuk jua aku sudah," jar sidin. Makan lauk daun hubi, gangan kaladi, paling nang papuyu bawadi. Cucuba am kita makan nyaman di kuta, duit banyak. Tulakan ai laki bini, masuk ka hotel gin nang seraba berimot tuh. Lawangnya berimot, menutup berimot, semua pakai remote. Ulun di Tembilahan. Ulun kan bediam di Kuala Tungkal. Tamatan PHI Kuala Tungkal. Jadi ngajarnya di Al-Baqiyatus Shalihat, pimpinan sepupu Tuan Guru Bakhit, sepupu sekali. Jadi pergi ke Tembilahan. Ulun bemalam di penginapan nang sederhana, nang kada ada AC-nya, murah. Lagian kan hagi napang nang mahal-mahal kamar. Ulun kada lawas jua di kamar tuh. Di pangajian bulik satumat kena tulak pulang. Jadi asa rugi amun hotel nang mahal. Sakalinya panitianya urang kuat. Nang malam berikutnya, seminggu pang di situ, ambil sidin pakai mobil nang mewah tuh, pakai motor mewah. Oh, jar panitia, "Guru pindah, Guru ai, jangan di sini." Menginap nang cari nang paling bagus. Kena kami bawa bakuliling nih di Tembilahan nih, pilih pian handak nang mana. Malu kami, jar sidin panitia, mun pian guring di sini. Jar ulun kada, ulun di sini pang sudah. Kada mau bulikan. Daripada mangalihi ulun, ihakan ai. Umpat di mobil kuliling, ada penginapan Harmoni namanya. Pakai satpam penginapannya. Masuk di situ, sakalinya diandak kamar nang seraba berimot tadi. Ulun takuni penjaganya, waktu itu lama dah. "Berapa garang?" jar ulun semalaman. "500, Guru ai," jar. Madah mati ulun sayangnya. 500 ribu tu kalau ditukarakan ka es cindul, dua imbir dapatnya. Kan sayangannya. Guring satumatannya. Jadi ulun kada handak langsung guring. Nikmati hulu, mahal. Duduk ai di kasurnya tuh, sakali duduk taambung-ambung, oh pantas mahal. Nyaman kasurnya, nyaman. Baduduk bakajut taambung. Sakalinya ada basusup di higa dinding kaya KTP tuh, kaya SIM. Ulun ambil, balum tuntung mambaca, pajah lampu. Ai jar ulun, napa maka lampu pajah? Ulun kasakakan ai pulang ka dinding, sakalinya hidup pulang. Ai jar ulun kaya nang film di Antv ha. Itu biasanya rumah bahantu tuh. Mun bisa mati hidup, mati hidup tuh kan tuh bahantu tuh. Nah, film-film horor kan napa kada tahu jua ulun. Jadi ada nang anak buah kami sudah tamat maajarnya. Ulun kiau, "Ni napa?" Ujar sidin, "Ini remote, Guru ai. Kaina bila kaluar, cabut kancing lawang, lampu mati sorang, TV mati sorang, AC masih sorang. Kaina bila datang, handak masuk, gisikakan di lawang, ngik ja babunyi, tabuka." Oh, kaitu kah jar ulun. Kaya nang film Babi Ngepet ha, bagisik-gisik tabuka lawangnya. Jadi ulun masuk ke kamar, handak ke WC. Ulun periksa WC nih. Jar ulun, berimut kah jua ngini nih? Mun berimut, iya bacaannya. Berusia ulun kancing, takurung di dalam. Nah, orang segagah ulun takurung, yo coba. Apa kata dunia? Amun orang jelek takurung, wajar-wajar aja lah. Ulun berangkat haji 8 jam di pesawat, kada wani ka WC ulun. Takutan takunci. Kalau takunci, iya ada bacaannya. Urang turunan di Makkah, awak tatinggal di WC. Pesawat tarabang pulang, sakali dibuka, di Batam pulang. Tulak haji bulik hari ngarannya. Dandak ulun, dandak ka WC. Jadi kada nginum, kada berapa jam sebelum berangkat kada wani minum. Ulun kada suah merasai WC di pesawat. Kaluku takunci kada kawa buka. Jadi ulun masuk ai bagamat ka WC itu. Kada wani marapatakan. Lawangnya handak rapat, ulun kalangi wan batis sebelah. Jar ulun, lima remote kada bafungsi. Daripada takurung di dalam WC. Malulah orang segagah saya takurung. Orang ja bilang ulun ni mirip Afgan. Hah. Orang yang bilang mirip Afgan bukan ulun. Kawan ulun ada di Jawa, nelepon. Anu ja Ustaz ai, foto Ustaz tu ja mirip banget Afgan. Han, ulun ja kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Sakali malihat ulun Afgan benyanyi, lagunya Kehilangan Cinta judulnya. Ulun perhatikan dasar bujur mirip jua. Sakalinya urang bedua laki bini tadi handak makan sarapan di listuran. Masukan ai. Duduk di listuran, biasa di kampung kalau duduk panggil pelayan, minta apa nang handak. Ada ngini kada, sudah ada tulisan di situ. Tinggal milih, cuman bahasa-bahasa orang. Bukan bahasa kita Indonesia nih, bahasa-bahasa orang. Tulisannya tuh kadada nang pahamnya. Ulun hanyar nih ke daerah Riau sana, masuk listuran nang modern tadi, hayaan ulun tadi jus pukat, ada pangkat hujungnya, tapi pangkalnya lain. Jar ulun mungkin nih is pukat nih, inta sakalinya is cindul kaluar. Jaku malisit ngini. Untung lah masih sama-sama is. Sakalinya ujar nang laki, "Ikam dingai carii napa sarapan kita." Ujar nang bini, "Apa sarapan kita?" Sebuting-buting kada nang pahamnya. Lalu dicari-cari, dicari-cari. Sakalinya ada tulisan di situ patrijal. Ujar nang bini, "Bangai kita sarapan patrijal nih aja." Amun kuduga, jar nang bini, ni mungkin dari agar nih. Agar nutrijal diulah kuih jadi patrijal. Sakalinya manampah ai, patrijal dua porsi. Sakali yang keluar apa? Acar timun dua piring. Uma, jar nang bini, bapa kita sarapan acar timun. Ngini abahnya ai parah pada di rumah lagi. Amun di rumah ada jua limping sagu. Amun di sini acar timun. Ujar nang laki, "Maraha, barang sudah telanjur hantam dihantam ha. Papaling sakit parut kita," jar sidin, "daripada katahuan urang tapakalah, urang gingsian." Sakalinya nang bini huhulingang ka higa, ada urang barat di sebelah, sarapan ruti dua piring laki bini. Nah, jar nang bini, "Tu bangai tu sarapan pagi tu, ruti tu." Ujar nang laki, "Apa ngarannya?" Kita handak mainta tu napa? Supan kita kalau menunjuk andi urang tuh. Oh, jar nang bini, gampang, Bang ai. Kita lihatakan haja inya tuh hulu. Apa nang diintanya, apa bahasanya, lihat apa nang kaluar. Apabila cucuk kita turuti. Sakalinya urang barat tadi kada lawas manggil pelayan. Ujar urang barat, "Pelayan, more dua porsi." Sakali yang datang apa? Ruti dua piring. "Han, Bang," jar nang bini. "More, Bang ai. Amun handak ruti, more. Ayu, Bang, diinta." Nang laki jua bungol bangat, kada bapikir jua. Panggil pelayan. "Pelayan," jar, "more dua porsi." Sakali datang, acar timun pulang dua piring. Rupanya more tadi tambah lagi. Orang barat wajarlah ruti yang datangnya memakan ruti. Minta tambah ruti datang. Awak makan acar timun. Minta tambah ampat piring acar timun. Ha, seminggu behiraan bulik. Ha, makanya kita ni kada boleh merasa hibat. Makanya orang yang baamal kada merasa hibat, ikhlas, itulah orang yang bertakwa. Bertakwa itulah orang yang beriman. Satu. Yang kedua, tanda kita orang beriman wal haya, ada punya sifat malu. Cuman kata Nabi, ada ampat nang lakas diambil Allah akhir zaman. Yang pertama berkah. Berkah hidup ni diambil Allah. Sedikit demi sedikit berkah mulai berkurang. Kalau bahari, orang-orang tuha kita, datuk-datuk kita, dapat duit 5.000 tamakan semunyaan. Memang mencari duit ngalih, tapi tamakan. Wahini kita kadang mencari duit nyaman haja. Panin sawit 3 juta, panin pinang 4 juta, panin kelapa 2 juta. Masuk rumah sakit, tahutang sajuta. Nah, kada tamakan kan? Urang bahari lauk iwak asin gin nyaman. Lauk iwak wadi itu nyaman bangat. Habis dagingnya, kapalanya dimakan. Ada bedaging lagi. Kadang-kadang belacan, mun kami sana belacan. Bahasa nang ini tarasi, belacan nang betimik tu nah, habang ha. Buat kerinjing, andaki minyak, disanga, hirisakan bawang, hirisakan lumbuk rawit tuh, disanga, harum baunya, sabak baunya kemana-mana. Anam RT keciuman. Asal RT tu duduk beganding banam. Amunnya di rumahnya, kayapang keciuman jauh-jauh ngintu. Sangking harumnya tuh, pical ke nasi, habang nasi, mauntuk makan sidin, baguyangan talinga kanyamanan merasakan nikmat tadi. Wayahini anak kita sangaakan belacan tadi, pical ke nasi, suruhnya makan, dada harapan. Jangankan anak, kucing gin bukahan. Aku ja kucing tahan ai puasa daripada makan ngini. Kenapa? Berkah sudah mulai kurang. Makan ini salah, makan itu salah. Kebanyakan makan daging naik tensi. Kebanyakan makan hundang naik kolesterol. Kebanyakan kerupuk belinju kena asam urat. Kebanyakan makan ikan laut kena rematik. Kebanyakan makan di warung, duit habis. Hah? Ada pati barakah lagi. Urang dulu nang apa haja dimakan nyaman. Kemudian urang bahari itu barakah umur luar biasa. Tuha-tuha panyakit kada pati ada. Wahini kita belum tuha, panyakit sudah tumpang tindih. Doktor saja bingung, nang mana urang ni diubati. Ubati rumatik kena asam urat. Ubati asam urat naik tensi. Ubati tensi kena jantung. Ubati jantung naik kolesterol. Ubati baimbai duitnya kada cukup. Kada diubati mati kada ketahuan. Arwah nini kami 80 tahun lebih kurang umur meninggal, kada suah merasa jarum suntik sidin. Sidin apabila garing bawa manabas ka kabun, kaluar keringat bulik sigar. Nang kita wahini umur 70 tahun garing, bawa nabas ka kabun, tasandar di pohon sawit. Kada bulik lagi, mati situ pang sudah. Kenapa? Berkah sudah mulai diambil Allah. Tapi penyebabnya itu apa? Kata pengarang kitab Nasaihud Diniyah, barangkali penyebabnya karena kita kurangnya silaturahim. Memperarat tali persaudaraan kada kaya urang bahari. Urang bahari mencari keluarga tahan bejaap ke mana-mana, layau ke mana-mana, kada peduli mencari keluarga. Amun hari raya di kampung kami halam, kalau kada habis sanak pamili nih, kada ampih hari raya. Anak berapa haja bawa semunyaan. Maka urang bahari anak banyak, kami haja ading baading 15 urang. Hayaan ulun, ulun ni banyak dah. Mama satu cuman, 15 urang. Sakalinya ulun bajalan ke Riau sana mengisi acara. Ada guru di situ. Ulun takuni, "Berapa guru anak?" "18," jar. Mak julun kaya bisi pabrik surang nang tuha nih. Hiih. Urangnya kurus haja. Rupanya urang kurus ni cukup membahayakan jua. 18 anak. Orang dulu kan punya prinsip, ikan belanak masak wadi, banyak baanak banyak rajaki. Mun wahini ikan belanak masak kuning, banyak anak nambahi paning. Apa kada paning, dilarang kaluar malam, patang kaluar dah. Bulik malam. Ujar nang uma, "Kenapa ikam nak maka kaluar malam? Kan mama kada membolehkan kaluar malam." "Aku mai ja kada kaluar malam kada. Aku kaluar patang tadi, cuman buliknya malam." Sama ai jua pada paning ha dibuatnya. Urang bahari banyak anak berataan dibawa bahari raya ka keluarga. Wahini kita handak bahari raya, anak gadis kita, anak bujang kita, handaklah umpat kita. Inya bajalan dengan kawannya. Ke mana? Ke rumah budak tu lah. Kalau ke rumah budak tu maka am, setiap hari raya datang tarus. Mamanya tu disalami, bilang tabalik-balik tangannya, tapalicuk kasian. Balum jadi mintuhaan, memanggil mama sudah. Pamili kada dikunjungi lagi, kurangnya mempererat tali persaudaraan, barangkali ujar sidin, ini penyebab berkah diambil Allah sedikit demi sedikit. Nang kedua, nang lakas diambil Allah amanah, sehingga timbul nang ketiga, diambil Allah sifat adil, sehingga kita ni kurang bisa berlaku adil. Kita kada usah bicara orang. Kadang-kadang kita ni gin kada adil, awan anak surang kada adil, anak bedua jua. Cuman nang seikung ni orangnya pintar, orangnya bungas, orangnya paasian, pendapatan belajar. Yang seikung ni mana penguliran, bangun malandau tarus, orangnya pembabal, rupa kada bungas, kaya sabut tarandam seminggu. Pemberi sarik. Kadang-kadang kita urang tuha kada adil. Kalau nang pintar ni nangapa haja handak tukarakan sidin. Amun nang ini mamai din hulu. Kaina amun kaluarga datang nang dibualakan nang pintar ni. Ngini ja anakku ni alhamdulillah umur 7 tahun hapal dah alipan, tamat dah mangaji. Kada sama abangnya ni ja. Sudah hirang, lutong, panguliran, pambabal, handak jadi nangapakah kaina. Pilit-pilit mata anak. Berarti kita kada adil. Ini kalau kita meninggal dunia, jangan harap anak tu akur, jangan harap. Kada bakal akur. Dendamnya gara-gara kita jua. Padahal anak ni pembabal, mungkin kesalahan kita urang tuhanya. Mungkin waktu bini betianan kebanyakan makan duit kumpanyi. Sesalah ada urangnya malam ni. Ampat calon, ambil kaampat-ampatnya. Nya tapilih pang. Jadi hari pemilihan pilihnya kaampatnya. Hangus suara urang mun kaampatnya dicucuk. Tapi kada salah jua pang sidin. Urang tu tapilih pang, pilih din ai. Cuma nang ini tapilih-pilih din jua. Nyaman adil, tapi kan suara urang hangus, bini betianan. Imbah am pembabal anak, nang kada memakan ngintu gin anak belum tentu cerdas, maka mengadu haja kita wan Allah, "Ya Allah, mungkin ini salah hamba, ya Allah, hamba ikhlas haja, ya Allah, hamba rida haja, ya Allah." Apa jawaban Allah? Kalau orang tuanya rida, Allah rida, ridallah fi ridal walidain. Lagian, Pa ai, Bu, kita kada tahu nanti nang bebakti awan kita siapa. Sampai mengantar akhir hayat kita, nang merawat kita sakit, nang mengantar kita ke pemakaman, anak yang mana kita kada tahu. Jangan-jangan anak nang pintar ni kada ada ketika kita sakit, karena inya pintarnya sekolahnya jauh ke luar negeri sana. Karena orangnya pintar bungas, dapat bini urang sana. Nang bini pulang kada mau dibawa bulik ke Banjarbaru ni, kada mau. Di sini banyak nyamuk jar. Kada datang ke sini. Nang manunggui kita, nang mangginii kita, anak nang pembabal ni tadi, nang rupa kaya sabut berendam tadi. Begitu kita seminggu di rumah sakit dirawat, ditelepon anak tu kada kawa ke sini. Nang merawat semingguan di rumah sakit ternyata anak nang kita anggap jelek tadi. Kada sing bulikan sampai kesian mamanya maitih. Sudah anak ai, ikam bulik haja. Ikam istirahat haja, kaina ikam pulang garing. Tuhuk manyuapi mama di rumah sakit, manginumi, manggantikan pampisnya, maangkat, mamuat, marabahakan. Ikam bulik haja. Ujar nang anak, "Ma ai, aku kada handak bulik. Mun mama kada bulik di rumah sakit, aku kada bulik jua." Kenapa sebab? Karena kala mamanya garing, banyak urang bailang. Maka nang bailang ni ada nang mambawa lontong, ada nang mambawa katupat, ada nang mambawa sate, ada nang mambawa buah-buahan. Mamanya garing kada kawa makan, inyalah yang mangguhitnya. Satahun mamanya kada garing, bapikir, "Kabilakah jar nang tuha ni garing pulang?" Sampai maninggal inya marawat. Hah, makanya kita ni kadang kada adil. Di rumah tangga gin kita ni kada adil. Kalau keluar, alhamdulillah, ramah awan urang, tapi di rumah pemarahan. Ada nih ah orangnya. Amun dengan tetangga ramah, di rumah tangga besesarik tarus. Amun bini urang nang lalu, buh, ramah menegur, "Handak ka mana, Mbak?" "Handak ke kadai," jar sidin. "Hati-hati, Mbak, jalan licin." "Terima kasih." Sakalinya tup tahantak, lakas tajun. Manjamba, "Hati-hati, Mbak. Sakitkah pian? Amun sakit baurutlah." Bini urang. Takana bini surang, hanyar keluar. "Handak ke mana tu?" jar. "Handak ke kadai." "Hati-hati," jar, "jalan licin." Sakalinya tup tahantak. "Nah, sudah kupadahakan." Kemana mandak mata? Urang didangari. Han, sakit loko. Tadi maka sakit ya bini urang. Sakali bini awak, sakit loko. Nah, padahal bini awak nang bebakti awan kita. Bini nang banyak bejasa awan kita, mangandung anak kita 9 bulan. Bukan nyaman, Pak, urang betianan tu. Apalagi betianan 9 bulan, kebanyakan nginum asa mahiak, kebanyakan makan nyasak, berabah betilantang asa tatindih, batingkulup tajungging, handak bahiring kaya apa? Amun handak tahu kaya apa ngalihnya betianan, tu pohon sawit tu ambil buahnya setandan, andak ka parut, ikat awan tapih, bawa bejalan ke pasar Banjarmasin tu. Insya Allah minggu hadapan kaluar kuran hanyar, ada urang gila hanyar. Melahirkan tu bukan nyaman, melahirkan tu betaruh nyawa, bilang asa rabit dunia. Hiih, amunnya nyaman melahirkan tu ibu-ibu di belakang tu dua kali seminggu hakun beranak. Masa bini salah sedikit dimarahi, bini urang maka am, "Sakit ya." Sakali bini awak, "Sakit loko," jar. Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Tapi nang bini sama jua. Amun awan laki urang, beuh, ramahnya minta ampun. Hanyar datang beduduk, lakas mulahakan banyu kelinting-kelinting. Oh, jar nang tamu, "Dak usah riput-riput, Mbak." "Enggak riput kok," jar. "Cuman air manis." Iya, laki urang. Takana laki surang bulik bagawi, kapanatan seminggu dah, satangah jam dah duduk, kada diulahakan banyu. Ujar nang laki, "Ulahakan banyu, Ding." "Ulah surang," jar sidin. Ada di belakang tu urangnya. Jilbabnya agak luncup-luncup sedikit. Awan laki urang maka ramah. Kenapa laki surang marah-marah? Amun tulak ka undangan, beuh, dandanan bungas kakaya Ayu Ting Ting. Sakali masuk ka kamar parah pada Mak Lampir. Amun tulak ka undangan pupur tiga lapis, sakali masuk kamar pupur baras. Tapi nang laki sama jua, amun tulak ka undangan mandingur babau parfum, sakali masuk ka kamar bau minyak angin. Hah, malisit sama haja jua. Aduh, kada adil kita ni, kada adil. Maka kita mulai malam ini adillah. Baik keluar, baik ke dalam. Biar ikut Nabi, "Baiti jannati, rumahku itulah surgaku." Nang keempat nang lakas diambil Allah adalah sifat malu. Akhir zaman, sifat malu di hati wanita sudah mulai berkurang. Memakai pakaian yang tidak menutup aurat biasa haja. Pakaiannya tu ngalih disambat, tarik ke atas, bawah kelihatan. Tarik ke bawah, atas kelihatan. Kada ditarik, dasar bawah atas dah kelihatan. Kadang manukar silawar panjang, pinggangnya kada sampai ke pinggang, tersangkut di perbatasan. Nah, di antara nang Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Selatan, tersangkut di kuala sana. Duduk di hadapan ku pulang tu, tejungat hujung silawar, asli kelihatan kualanya. Handak diitihi badusa, kada diitihi barang bagus, jadi payah jua. Alih lo kok, apa kada sakit mata lekas. Aduh, malisit kita nih. Maka itu urang baiman harus punya sifat malu. Nang ketiga sedikit lagi, wasyukru. Urang baiman ni harus basyukur. Dijadikan Allah kita urang sugih, alhamdulillah. Kawa pang manyumbang. Dijadikan Allah kita urang susah, kada masalah. Umpat bagawi awan urang sugih, apa payahnya? Dijadikan Allah kita ni gagah, alhamdulillah. Kada gagah, kada masalah. Anak urang lahir bungas, sakali anak awak kaya sabut terandam, marha. Lagian kan urang gagah kada manjamin jua dapat bini bungas. Urang bungas gin kada manjamin dapat bini gagah, laki gagah. Tapi ada jua urang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Nah, ulun ni bini kaya Ayu Ting Ting, cuman kada umpat ngini. Nang bulan Rajab tadi ulun bawa, ngini ulun surangan. Tapi ada nang umpat. Lagian, Bu ai, orang baisi laki gagah kada manjamin labih tantram hidupnya daripada nang baisi laki kada gagah. Kadang-kadang baisi laki gagah ni bisa jantungan. Hanyar dikurihingi urang laki marangut. Coba tarai kalau kada gagah aman. Jangankan dikurihingi urang, dipandiri urang gin mereheeh, ujar sidin. Siapang nang handak, aku gin telanjur nerai, jar sidin. Bilang kada kawa dibawa bahaul laki. Aman. Tapi kalau laki gagah tulak di malam minggu sampai jam 1 kada bulik. Maka tadi tulak mancurigakan pulang tu. Cecerucut betingoi, mendingur bebau arum, serabah hanyar, dumpit kancang, jam 1 malam kada bulik. Gelisah bini di rumah. Kemana sidin? Ambil HP, ditelepon, sakalinya HP-nya pulang mati sidin. HP yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, HP dimati sidin. Timbul tanda tanya kada baik. Di mana dia? Dengan siapa dia? Dan sedang apa dia? Tiga pertanyaan di hati. Lidu-lidup dada ada. Handak nginum haus, ambil cawan. Kalapasan, pacah cawan tu. Pertanda apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya di luar, bininya mengikuti cawan pacah, itu pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suharati Istri, jadi kada kawa diwaluhi. Coba kalau laki kada gagah aman, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Asal kiriman datang. Makanya kita ni hidup basyukur haja. Nang terakhir, hidup urang baiman wassabru. Hidup harus basabar. Hidup ni basayang-sayangan. Jangan manurutkan marah. Kalau manurutkan marah, putus hubungan. Urang kalau sudah marah-marah, bukan tambah baik, bukan. Urang kalau sudah marah bisa nikat. Ada kisah, kisah urang tuha datang ke rumah doktor, handak mengadakan kolsontasi, kolsontasi, menceritakan penyakit, minta jalan keluarnya, namanya kolsontasi. Nah. Jadi datang doktor, ujar sidin, apa sebabnya ya ulun ni selalu minik kepala? Ujar doktor, berapa umur pian, Nek? Ujar nang tuha tadi, 70 tahun. Ujar doktor, biasa ai, Ni ai, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun, dasar peminik kepala. Takuni sidin pulang, kenapa lih doktor, jar aku ni karap sakit pinggang, rancak bangat pinggangku sakit. Ujar doktor, sabar, Pak, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun. Sarik sidin. Asal ditakuni 70 tahun jawabnya. Nampak bangat jar sidin mamadahakan aku tuha. Caka padahakan kebanyakan bebungkok kan nyaman mengurangi. Ini sudah ditanya 70 tahun. Pikir hati din, sebakas lagi kau. Menyambat 70 tahun, melapau tangan sebelah ke kepala. Eh, kutampiling kau, jar sidin di hati bacakap nih. Sakali batakun, "Kanapa lih doktor?" jar, "Batisku karap bangkak sebelah." "Oh," jar doktor, "biasalah, Pak, itu sudah bawaan urang umur 70 tahun." Lapau tampiling din sebakas. "Oh," jar doktor, "ngapa, Pak, kau tampiling saya?" "Biasalah, doktor ai, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun." Nah, makanya hidup ni nang sabar aja, jangan bemarah-marahan, besayang-sayangan, meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah orang yang beriman. Mudah-mudahan iman kita dipelihara Allah, mengantarkan ke akhir hayat kita mendapatkan husnul khatimah wassa'adah. Amin, Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.